Góðan daginn og hjartalega velkomin á bókakvöld VIB. Þetta bókakvöld hér sérstakt fyrir þær sakir að við erum náttúrulega hér að frumsýna líka bíómynd og við kannski reynum að passa okkur því að vera ekki með of mikið af svona spoilers fyrir þá sem sitja hér í salnum. En tilefni útkoma myndarinnar The Big Short sem eftir bók eftir Michael Lewis með sama nafni og við erum bara líka að þakka Sambíónum kærlega fyrir tækifærið að fá að vera með þessa forsýningu hér fyrir ykkur og ég vil bara kannski árétta fyrir þá sem eru hér í salnum að við munum spjalla hérna fram til að vera klukkan 5 og svo gefst okkur alveg tími til þess að fara á klósettið og kaupa popp og kók og slíkt. En við skulum bara byrja og hérna við höfum fengið svona margar bækur svona undanfarin ár sem fjalla beint efnahagshrunið en kannski þessi bók sem við erum að taka fyrir hér, The Big Short, eftir Michael Lewis, er kannski sérstaklega fyrir að því leytinu til að hún út frá sjónarhorni þeirra sem að sáu í raun hrunið á fjármálamarkaðnum og þá sérstaklega á subprime markaði í Bandaríkjunum fyrir og þeir fóru í raun gegn markaðnum á þessum tíma. Þannig að Michael Lewis hann fann þarna aðila sem raunverulegir, þó svo nöfnuna þeirra sé breytt aðeins í bókinni og náði þannig að elta svona þessa persónur í gegnum þessi ár og fókusin kannski sérstaklega í bókinni árin 2005 og svo fram rétt eftir hrun 2008 og 2009. En kvikmyndir Michael Lewis hafa náð að rata svolítið inn í bíómyndirnar og kannski stærstu myndirnar hjá honum hafa verið The Blind Side og svo líka núna þessi The Big Short og Moneyball sem má ekki gleyma líka. En bækurnar hans og bíómyndir alveg byggðar á svona skemmtilegum karakterum og þeir sem hafa lesið bókina þeir sjá það þetta eru svona áhugaverðar persónur sem eru í þessari mynd. Með mér í dag eru Kristín Kristinsdóttir og Einar Oddsson sem bæði hafa starfað á þessum markaði þarna erlendis og komið svona mikilvæga reynslu fyrir okkur hérna heima, hérna inn, svona smá innsýn inn í það. Og það liggur kannski bara beint við að spyrja ykkur svona hafandi hafa unnið á Wall Street, svona þetta umhverfi bókarinnar, þessi svona fégráðu aðilar og skortsölumenn, eru allir svona á Wall Street? Ég svona? Já, nei. Ég myndi segja að bókin lýsir kannski ekki nákvæmlega öllum þeim karakterum sem ég hef kynnst í þessum fjármálaheimi. En ég var kannski aðeins öðruvísi fjármálaheimi heldur en það sem hann er að lýsa. Hann lýsir mínum heimi í annarri bók sem við nú þegar talaðum. Sem er Flash Boys fyrir þá sem ekki vita því. Já, hann reynir að lýsa honum. Reynir að lýsa honum, já. En ég vil bara segja að mér finnst að hann kom að ágætlega til skila og það er alveg skemmtileg karakterar sem hann finnur eins og þú sagðir og hann á það til eins og þeir sem hafa lesið bækur eftir hann að finna karakterar sem eru skemmtilegir og gera þá svona ennþá stærri og meiri og mikilvægri heldur en þeir kannski voru og ég held að hann gerir það klárlega í þessari bók eins og hann gerir í öðrum en samt sem áður þá er það rétt hjá þér, hann finnur þarna karakterar sem voru á öfugum, voru short markaðinn sem að flestir voru langir og það er mjög merkilegt og áhugavert og þessi karakterar eru svolítið sérstakir og það er kannski oft þannig með þá sem að sjá svona dómsdaginn alltaf handa við hornið að þeir eru svolítið sérstakir og þegar þeir hafa rétt fyrir sér þá geta þeir greitt verulega á því. En þú, Kristján, svona komandi úr kauphöllinni í Bandaríkjunum, American Stock Exchange, þetta svona lýsandi umhverfi svona út frá því sem þú varst að vinna með? Kannski ekki fólki sem að starfa með mér eða í kauphöllinni, það var nú allt svona frekar bara venjulegt fólk, en jú, maður hafði alveg náttúrulega bara heyrt og lesið það og vissi það, en ég kannski þekkti ekki til neitt kannski endilega. Já, meira fjárfestingabanka megin og það er alveg rétt eins og kemur fram bókina að segir að allir sem vinna í fjárfestingabanka þeir eru í $3.000 jakkafötum og svo tekur hann svona nokkra karakterar hvernig þeir eru klæddir. Þannig að ég sá mikið bara jakkafötamönnum labbandi Wall Street. Og maður kannski hélt að hinn væri bara túristar sem voru í stuttbuxum og stuttunumból. En það er alveg rétt, þannig að það sem gerir þessa bók mjög skemmtilega eru einmitt þessi sérvitringar og hann nær að draga fram persónuna mjög skemmtilega og bara bráðfyndin á köflum.
Nú umfjöllunarefni bókarinnar svona tæknilega mjög flókið, koma óvart kannski einhver að það var búið að gera bíómynd þetta? Það kom mér mikið óvart en með við hvað hann hefur verið hinnar bækurnar hafa verið góðar þegar það koma á skjáinn sko, þá kom það svo sem ekkert óvart að þeir skilji gera myndur þessu eins og hinum. En þetta vissulega flókið efni þó að í endan þá skilji allir hvað gerðist í hrununa því það eru allir fyrir því með svipaðan hátt. Þannig að það kemur svo sem ekki óvart að þetta sé umfjöllunarefni. Hann er á mjög gott flæði í bókinni. Hann svona fer á milli persóna. Þannig að það er alveg, mann langar alveg til að lesa meira, mann langar alveg til að fletta blaðsíðunni. Þannig að hann gerir mjög góð skilur og reynir að útskipta á sem auðvitaðstan hátt og hægt er. Þannig að þetta ætti að vera læsilegt fyrir hvern og einn, myndi ég halda. Já. Einmitt svona til þess að fara aðeins inn í kannski söguþráðinn til þess að gefa okkur svona smá mynd af því sem við erum að fara að sjá hérna á eftir en þá erum við að fylgja þarna eftir sem að segja 3 fjárfestahópum sem allir hafa sína skoðun á heiminum og einmitt þar einn sem var greindur á þessu tímabili einmitt á umhverfurófinu, mjög talnaglöggur maður og annar sem að byrjar í raun svona já, sem mjög greinandi, mjög bjartsýnn og Steve Eisman, mjög skemmtilegu karakter með hreinn og beinn. Steve Eisman náttúrulega í myndinni kallaði Mark Baum, vegna þess að hann vildi ekki að fá frekar nafnið sitt beint í bíómyndina sem slíka. En hann einmitt sko byrjar þarna sem sko mikill bjartsýnismaður á markaðinn og byrjar sem markaðsgreinandi og á að vera að reyna að finna tækifæri meðan annars þegar hann byrjar að fjárfesta sjálfur í því að kaupa fyrirtæki og fylgja þeim eftir í raun í góðærinu. Svona, hvað það svona sem þið myndi sjá svona kannski eftir að við líka verið þarna úti, hvað þarf til að fá svona því að nokkurn veginn bjartsýnismann til þess að verða svona bölsýnn á sitt, nánast allt sitt nær umhverfi? Já, það góð spurning. Ég veit ekki hvaða maður þarf bara að vera móttækilegur fyrir því sko. Ég held að menn hafi kannski séð svona hversu miklar íkjur voru allstaðar í kringu þá og fólk var að fá borga fyrir hluti sem að það átti kannski ekkert hefði verið að fá borga fyrir vinnu sem að kannski verðskuldaði ekki þessi laun sko. Hann kannski las sér líka meira til, hann kannski átti að því hvað var að gerast. Því að hann rýndi mikið í, tala við þeir að lesa lýsingar og upplýsingar fyrirtæki og ýmislegt annað. Þannig að þeir voru bara á undan, má segja. Já. En nú einmitt þetta góði punktur sem kemur inn á þessi græðgi á Wall Street og mikið talað hana og þú náttúrulega kemur svona úr svona óhefðbundnum, eða við getum kannski ókalla óhefðbundnum fjárfestingum hérna þar sem að þú ert með ekki í svoköldu flash trade eða svona hröðum viðskiptum og svona munurinn kannski á þeim heim sem lýst í bókinu og kannski því sem að þú einar varst að sýsla við, kannski getur aðeins svona upplýst ykkur það. Já, ég myndi segja að þann sé ekkert svo, þetta náttúrulega bara mjög svipaður bransi og hitt það sem verið að lýsa í bókinni að því lítum til að það allir að reyna að græða peninga á einhvern hátt sko. Og það sem ég var að gera náttúrulega fyrst og fremst á mörkuðum með mjög seljanleg bréf eða seljanlega vörur og það svo sem hlutabréf eða skuldabréf eða afleiður eða hvað svo sem það sko. En stærsti munurinn að því sem ég var að gera og það sem þessir gaurar voru að gera var kannski það að seljanleiki þeirra bréfa var ekki mikill og ekki endilega viðskiptin átti sér ekki stað á skipulögðu mörkuðum. Já, við komum inn á þessa skipulögðu markaði og einmitt í bókinni svolítið rauði þráðurinn að það sem verið eiga viðskipti með bara óskráður pappír og hvernig kemur þetta við svona hafandi starfaði í Kauphöllinni, kom þetta eitthvað óvart varðandi skuldabréfamarkaðinn þarna? Já, það gerði það. Það virtist ekki vera neitt regluverk í kringum skuldabréfamarkað og kom þessum mönnum líka mjög óvart þegar þeir eru að byrja að rýna þessi í hennar markað. Þannig að það var ekkert regluverk í kringum það. Því þeir eru náttúrulega vanið í að hlutabréfamarkaðurinn er mjög mikið regluverk kringum það og þá allt einu voru komin inn á eitthvað allt annað svæði og það kom þeim mjög óvart. Og skuldabréfamarkaður hér í Íslandi er náttúrulega frábær þessu því að það eru miklu reglur kringum hann og hann er breytar á markaði ólíkt annars staðar.
Já, getur útskýrt það kannski nánar, það verður gaman fyrir hópinn að heyra svona muninn á íslenskum skuldabréfamarkaði þá og kannski þessum bandaríska eða evrópska. Já, eins og með ríkisskuldabréf og HFF-bréfin þá eru þau bara treytuð á markaði eins og hlutabréf. Það er bara verðmyndandi markaði með þau bréf. Á meðan erlendis er þetta oft bara, það er kvóturuð verð í lok dags eða svona mismundi með hætti en svona já, við myndum segja bara í fremsta flokki hvað þetta var þar. Já, ég get kannski aðeins sagt erlenda skuldabréfamarkaði, eða allavega ég átti mikil viðskipti á bandarískum ríkisskuldabréfamarkaði og þeir markaðir sem að ég vann á voru í rauninni ekki kaupallir en voru mjög skipulagðir að öðru leyti. Og það var ekki mikið regluverk í kringu það og þú gast í rauninni átt viðskipti bara með því að hringi í einhvern og klára málið þannig en það voru vissulega markaðir af því að þessi bréf eru náttúrulega mjög seljanleg. Það er mikið af aðilum úti sem hafa áhuga að kaupa og selja þessi bréf. Þar af leiðandi verður til markaður annað en það sem þú sér með þessi flóknu afleiður, það sem er kannski ekki margir seljendur, þeir eru kannski tugum eða þeir ná ekki 100 og þegar það er þannig þá farið þið ekki í mjög aktívan markað. Myndirðu vilja starfa á markaði eins og er í bókinni eða því bæði? Þetta er fyrir grúskara svolítið og það er líkt í þessum high frequency trading eða hátíðni viðskiptum er að það er mikið af grúskurum og menn eru kannski bara stuttan að bóla í stuðbuxum inn á skrifstofu og kúnnarnir eru engils endilega. Og það er ágætt og ég hef alveg gaman að því. Það sem að menn eru að reyna að finna einhverja glufur í að lesa samninga alveg upp til agna og reyna að skilja vörurnar nákvæmlega til þess að átta sig á virðinu á bakvið það. Og það er auðvitað mikilvægt og ég held að það sé akkurat það sem að gerði þessa menn mjög ríka sem að shortuðu markaðina að þeir sættu sig ekki við það sem að þessi rating agencies eða stimpluðu bréfin sem AAA þeir fóru ekki og skoðu skuldabréfin sjálf. Það kemur einmitt áhugaverðum punkt einmitt sem er svona rauði þráðurinn bæði í því sem búið að skrifa hrunið og annað. Það er hlutur kannski eftirlitsstofnana og það sem ég er sjálfur búinn að skrifa skráningarlýsingu fyrir skuldabréf og þá veit ég hvað það getur verið rosalega mikið maus og maður horfði einmitt á þetta þegar maður var að gera þetta sjálfur. Hver les þetta? Svona í alvörunni og þannig kemur einmitt lögfræðingarnir þeir lesi þetta. Og það verðist einmitt að vera líka svolítið á þessum tímabili. Það voru kannski aðalega lögfræðingarnir og þeir sem sömdu þetta sem að lásu. En svona eftir að lesi það sem er í bókinu og það sem kemur þar fram, kom þetta óvart varðandi og bara eitthvað skoðun á kannski svona hlutverki Fitch og Moody's og S&P kannski í þessu samhengi, þessu efnahagshruni sem var. Já, það gerir það raunverulega. Ég sá einmitt að það var viðtal við hann Michael Burry sem er einn af karakterunum og þá spyr spyrjandinn af hverju voru ekki þessi fyrirtæki að skoða þetta list og hann sagði já þau voru bara ekki við mannskapin í þetta en þá sagði hann en þú varst einn að lesa þetta allt saman og hann bara gæti ekkert sagt og það var svolítið þannig, það bara einhvern veginn, ég veit ekki hvort það hafi verið, það var ekki hvatið að nettu ekki eða hvort að stóru fjárfestingarbankarnir hafi raunverulega bara ráðið og hann segir að til dæmis Goldman Sachs hafa bara raunverulega smíðað módelin fyrir þessi rating agencies til að mæla. Þannig að þetta var einhvern veginn allt svolítið svona, ég veit ekki, flækt. Já, þú þarft ég held að það sé svolítið mikilvægt að líta á það hvaðan koma tekjur þessar aðeins. Tekjurnar fyrir þessi fyrirtæki eru aðalega að koma frá stærstu bönkunum í þessum geira og þá náttúrulega er erfitt fyrir þá að einhverju leyti þó þeir reynir náttúrulega að passa upp á orðstýrin og þetta eru gömul fyrirtæki og ennþá til í dag og gera sitt besta við að reyta þessi bréf þá er samt erfitt fyrir þau og sérstaklega þegar þú fer að skoða einn og einn aðila sem vinnur fyrir þessi fyrirtæki sem kannski hugsanlega vill vinna fyrir stóru bankana. Þegar hann á að fara að stimpla þessi bréf þá er erfitt fyrir hann að getur allavega verið, það er allavega hvati fyrir hann að kannski lyfta þessu aðeins upp. En ég held að þetta hafi nú farið út í öfgar, engin spurning. Og svakalegar afleiðingar. En við sjáum það líka kannski í þessu að þetta hefst allt á einföldum húsnæðislánum. Bólan hann úti og hvernig hún sprakk og myndi fyrir mitt í það hvernig og bókin líka hvernig þetta tilur þessara vara var. En við horfum líka kannski á tímabili sem vorum að koma úr þarna eftir
þú varst nú þarna úti þegar tæknibólan sprakk, þannig að þú manst vel eftir þeim tíma og þar var keyrð lágvaxtastefna Valan Greenspan til lengri tíma og einmitt í þessu lágvaxta umhverfi þá hækkaði fasteignaverð mikið og það sem að fasteignarnir voru að hækka þá var auðvelt fyrir lánafyrirtæki að koma inn. Og hvernig var svona fyrir ykkur kannski verið þarna úti og kannski húsnæðismarkaðurinn eins og hann var þá og hvernig hann svona í dag þarna í Bandaríkjunum? Er ennþá auðvelt að komast í húsnæði þarna eða erfitt að fá lán eða hvernig lítur þetta við? Ég held að það hafi verið ansi auðvelt að fá lán á sínum tíma og það það sem að lýsir til dæmis í bókinni að alls konar fólk sem fær lán sem á ekkert að vera að fá lán og það að mörguleyti afleiðingar, þetta verður svolítið skrítið. Fyrst byrjar á því að búa til þessi húsnæðislán og ofan að þessi húsnæðislán færið einhver svona flóknar vörur sem að menn getur svo veðjað á og svo eru menn að veðja á vörurnar alveg að fullu og segja bara við þurfum að fá fleiri svona til þess að geta búið til fleiri vörur sem að við viljum eiga viðskipti með og það náttúrulega það sem að þá fer þetta að keyra tilbaka, þá fer að setja mikinn þrýsting á þá sem að eru að lána, bara að lána sem mest og spyrja færri spurningar þegar lánsumsóknin kemur og ég held að þetta algjörlega eitthvað sem maður sá sko. Við vitum bara hér, við vitum bara einhverja Íslendinga sem að voru með eignir út allt í Bandaríkjunum þar sem var auðvelt að fá lán og Flórída fór illa út úr þessu og Kalifornía fór illa út úr þessu og það maður tók alveg eftir þessu þó að ég hef vísu búið í litlum íbúðum í stórum borgum þá sá maður þetta alveg líka sko. Það komur kannski mest á óvart í bókinni einmitt, það einmitt uppaf að þessu, það einmitt að hversu auðvelt var að fá lán. Að það sé ekkert verið að skoða hvort þú ert með greiðslu á hæfi raunverulega. Og svo voru þeir óvanalega sko undir lokinni verið með lán með svona teaser rate þar sem að eiginlega fyrstu 2 ára það bara borgar eiginlega ekkert á láninu og það var því bara bætt ofan á höfuðstólinn og svo var þetta einhvern látið flóta áfram. Það var einmitt komið fram í bókinni að eitt af því fyrsta sem að Michael Burry og Steve Eisman tók eftir voru 30 ára lán eða 15 ára lán sem voru eiginlega dulbúin 30 ára lán. Þannig ég sá það leið og vextirnir myndu vera endur ákvarðaðir á tímanum þarna kringum 2004 og til 2006 að þá voru Seðlabankinn að hækka vexti að þá sáu þið fram á einmitt að það myndi koma þarna svona högg í greiðsluhæfið og lánafyrirkomulagið sem ég lýst í bókinni voru til dæmis eins og ninja lán sem var sem sagt no income, no job, no assets. Þetta var svona mjög skemmtilegt og tilhörðu hugtakinu negative amortizing interest only loans sem að þýðir einfallega þú borgaðir engan höfuðstól, þú borgaðir enga vexti, það ferðist bara allt aftast á lánið þitt. Þannig að þetta svona eiginlega spírall sem að var komið þarna undir lokin kannski sem að var gekk upp ef að húsnæðisverðið hélt áfram að hækka. Það hafði ekki hækkað, eða það hafði ekki lækkað frá bara eftir seinna stríð og það allstað það sem þeir fóru voru að tala við ýmsa aðilega það bara trúði enginn að fasteignaverð myndi að lækka. Bara þess að það var ekki tæknilega mögulegt og þeir bara skildu þetta ekki af því þeir voru búin að sjá hvers konar lán voru undirliggjandi á markaðnum. En þá er svona spurningin við horfum hérna heim, gæti svona gerst hérna? Þegar við horfum á svona fjármálamarkaðin hér heima? Ég myndi segja að stuttasvarið bara já, af því ég held að þetta svona kreditkrísa, þar sem það bara með of mikið og of ódýrt lánsfé og við höfum séð það hér og það mun koma aftur þar sem að fólk að fá lána það sem ætti ekki að vera að fá lána og gírunin rosalega svona fljóta að verða til og aukast eftir því sem stöðuleikinn heldur lengur. Allavega það svona það sem að maður hefur séð í sögunni og kemur ekki á óvart að komi fyrir aftur. Þegar stöðuleikinn svona lengi, það sem sér langvarandi hækkanir á íbúðaverði, þá kemur ekkert á óvart að fólk sé tilbúið að lána stærri og stærri hluta af eigninu. Þannig að það kemur ekki á óvart, einhvern tíma. Kristján komandi frá Kauphöllinni og umsjónar og eftirlitsaðila.
hvað hægt að koma í veg fyrir svona? Ef við horfum bara líka, ekki bara hérna heima, heldur bara líka eins og erlendis. Og bara með strangara regluverki, Já, ég spyr. Nú einmitt í bókinni kveðið á að bankarnir voru eiginlega með algjört frjálsræði þarna á þessum mörkuðum og þeir í raun fengu eftirlitsaðilana bara til þess að stimpla það sem þeir vildu og eins og við segið, þegar við komum með lánapakka þá var ekki eins og skoða hvað lánapakki var í lánapakkanum, heldur var einfallega bara hvernig er greiðsluflæðið áætlað af þessu og þeir sendu sín eigin módelbankarnir til S&P og Moody's til þess að strangara regluverka sem að þarf í þessum ríkjum eða í Bandaríkjum. Já, algjörlega myndi ég segja. Ég held að það sá allir, eða þegar maður les bókina þá sér maður að það er margt mjög bjaga við hvernig þetta er uppsett. Þannig að klárlega það þarf eitthvað að laga þarna. Svo ég mætti kannski taka hinn pólinn, að þá þarna má líka líta á sem kemur ekki mjög mikið fram í bókinni eru stofnanirnar Freddie Mac og Fannie Mae sem hann tala mjög lítið ef eitthvað. Aðeins undir bókina. Já, og það eru náttúrulega risastóra stofnanir sem unnu við það að í rauninni auðvelda að þeim sem að vildu kaupa húsnæði. Og það hefur verið svona, það er í mörgum löndum og var sérstaklega í Bandaríkjunum að það var svona næstu í stefna stjórnvalda að fólk ætti að eignast þak yfir höfuð. Að leiga væri ekki endilega eitthvað sem að fólk ætti að vera heldur, svona við vildum að fólk eignaðist heimili og keypti sér hús og þessar risastóru stofnanir sem að keyptu gríðarlega mikið af bréfum og studdu mjög mikið við svona secondary markað fyrir mortgage-backed securities eða þessi íbúðalánsbréfin. Þau náttúrulega fóru á hausinn og all rosalega sko og þetta eru ríkisbatteri en ekki enga fyrirtæki og það má segja kannski að þau hafi sett svona línuna fyrir hinna og hinnir í rauninni fylgdu á eftir. Þannig að ég myndi segja að ríkið og regluverkið sem að er kannski ekki alveg saklaust að þessu hlutum. En svo held ég líka, ég held að tilhættina hafa verið fín sko, einmitt að fólk ætti einmitt að fá þak yfir höfuðið og vera ekki á leigumarkanum en síðan allan eins og kemur fram í bókinni að allt í einu á bara einhver einstaklingur sem á ekkert með það mikla tekjur á allt í einu sko 5 húsnæði og þannig að þetta fór svo út í mikla vitleysu. Þannig að ég held að svona uppalega hafa þetta bara verið bara mjög góð stefna væntanlega svona. Já, og kannski eins og einstaklingar vilja kannski fara aðeins lengra þegar útýrt lánsfjármagn í boði. Já, þegar engin stoppir þá kannski komast upp með þetta. Nákvæmlega og einmitt núna við þessar afurðir í bókinni og einmitt vinnufélagi minni þau tók eftir að ég var búinn að útkrota eina töflunir í vinnu og þannig sé ekki svona 2,50 þar sem ég var að reyna að ná utanum nákvæmlega hvað olli hruninu. Við hér á Íslandi við þekkjum skuldatryggingar nokkuð vel. Þannig að hér rétt í kringum 2007 var alltaf að tala um skuldatryggingarálag ríkisins og þetta kannski í grunninn svolítið það sem að þessi dómsdagsvél sem að Michael Lewis, eins og hann kallar hana, gengur út á. Það er viðskipti með þessar skuldatryggingar og kannski maður áttaði sig ekkert á því og kannski líka reyna að útskýra það hvernig hægt er að taka í þessu tilviki skuldabréf, húsnæðisbréf, það er að skera þau upp í 3, 4, 5 parta, selja þau svo til fjárfest eftir mismunandi áhættu þannig að fjárfestirinn sem kaupir efsta lagið, hann á enga áhættu að því að fá ekki peningarnir tilbaka, þessi miðjunni, hann bara aðeins hærri vexti en hann er ekki alveg svo öryggi pappírar og svo þriðji sem hann fær svona já, ef einhver klikkar, þá klikkar hann fyrst við honum. Hugmyndin er rosalega göfug en svo kemur, þú færð svona getur auðveldlega fjármagnað húsnæðislánin með þessu en þar svona stoppaði ég þannig að svo gátu menn allt í einu farin að taka út tryggingar á eignir annarra án þess að eiga viðkomandi eign og hvernig slóð þetta ykkur þegar þið fóru að lesa svona hvernig menn voru að nýta þessar skuldatryggingar í bókinni til þess einfallega að ekki bara taka út brunatryggingu á hús nágrannans, heldur við rauninni heils hverfis. Þetta kom mér ekkert á óvart og mér finnst þetta mjög svona skemmtileg og eðlileg vara að verða til þegar þú ert komin með svona mikinn áhuga á kaup. Þú veist bara í rauninni að ég myndi að tala um þetta í bókinni að það voru allir langir og það vildi allir vera langir þessi bréf og þessar hreyfingar á þessu markaði og indexin var bara að fara upp og
það vildi alltaf vera langir en þessir menn sem að lásu lánin sem voru undirliggjandi í öllum þessum samningum og þessum turnum sem að komu ofan á þau, þeir þarna lásu samningana og áttuðu sig á því að þetta var kannski ekki eins gott eins og allir hinnir héldu og þetta ætti ekki að vera AAA rated. Þeir höfðu enga leið til þess að segja sína skoðun með peningum. Þeir hefðu ekki neina leið til þess að eiga viðskipti sem að, þú veist, í hinn áttina. Það var engin leið til þess að skortselja þetta. En svo náttúrulega varð til þessi vara sem að er þekkt og þú varst að nefna eitt dæmi þar sem hún er notuð. Og það er ekkert óeðlilegt við það að mínu mati að tveir aðilar gerir með sér samning það að ef að bréf eins og þetta, ef það eru afföll að þeir sem sagt, að hinn aðilinn greiða honum fyrir það. Og þannig að ég skildi fullkomlega af hverju þessi menn leituðu til þess að nota þessa vöru og kaupa sér í rauninni svona skuldatryggingu á þessa vöru, sko. Það sem er þarna, og þetta náttúrulega verður til þess að þú kaupir þér tryggingu, þú ert að borga premium reglulega og meðan ekkert er eða sem sagt, indexin er í lagi eða undirliggjandi eignir eru metnar í lagi, þá borgar þú bara premium. Já, maður borgar sérst á hverju ári og svo tikka bara kostnaðurinn á meðan allt er góð, enda svitnaðir hérna líka í nokkur ár, þeir eru að kaupa þetta það byrja eitthvað 2005 og svo líða hana 2 ár þangað til eitthvað gerist. Þannig að á meðan eru fjárfestarnir mjög svona hræddir, veit ekki alveg hvað er í gangi. En fyrst þegar þeir eru að biðja að fá skotseljan marka þá var náttúrulega bara hlegið að þeim. Það reynst nú smá erfitt í byrjun allan fyrir það að kaupa þetta, en svo fyrir að myndast eitthvað smá marka með þessi CTS. Og maður sér það einmitt í bókinni hvað svona svo allt í einu svona tekur þessi markaður hans við sér og hann fer að vera miklu stærri og þá var einmitt hort á fyrirtæki eins og AIG í þessu tilefni og þeir höfðu ekkert sérstaklega mikið á móti að tryggja þetta og horfðu náttúrulega einmitt eins og það sér að húsnæðarmarkaðurinn var búinn að hækka eða stanslaust frá 1980 og ganga bara nokkuð vel en hvað klikkaði eiginlega, þeir áttuðu sig ekki á því hvað þeir raunverulega voru að setja mikið af sínu eigin fé, bara efnahagsreikning í þetta, vegna þess að hér heima horfum við á tryggingafélög og segjum, heyrðu, ég borga iðgjald og hluta af iðgjaldinu fer í einhvers konar bótasjóð sem er svo reynt að ávaxta til þess að eiga fyrir væntanlegum tjónum. En það virðist algjörlega hafa farið framhjá allavega í tilfelli AIG. Alltaf stærsti parturinn af þessu eru þetta að AIG taldi sig vera að selja skuldatryggingar á bréf sem eru jafn örugg og bandaríska ríki. Það var kannski svona stærsti punkturinn í þessu. Það er bara gott tekjuflæði hverju ári fyrir þá. Enga áhættur. Já, stöldur sér ekki vera að taka mikla áhættur. Það er þetta stóri kallinn í þessu. Og það að þessi aðilar væri til í að kaupa af þeim svona tryggingar, það náttúrulega ætti að gefa þeim einhverja vísbendingu, en það virtist ekki allavega að ná til þeirra alla leið. Já, það er ekki synd, þeir hættu svo í bókinni með rætt það að þeir hætta svo þarna síðla árs 2006 þegar þeir fara svona að sjá einhverja blikur á lofti í þessu. En þarna kemur einmitt inn að þessu punkt aftur með einmitt lánshæfisfyrirtækin og það sem að það hefur greinilega klikkað hjá þeim var að sá sem er í rauninni að selja þessa tryggingu, hann átti sig enga veginn á því hvað hann er með í höndunum að tryggja. Og þetta er náttúrulega eins og maður tók líka eftir eins og þú þekkir úr hlutabréfamarkaðnum að eiga viðskipti til dæmis á innherja upplýsingum það er mjög mikið refsivert. En annars sem komur líka óvart á í þessu er að þó svo að menn vissu að eitthvað væri í algjörri steik að þá höfðu þeir engar áhyggjur af regluverkinu því að það var ekkert regluverk í þessu. Nei, þau bara fóru eins langt og þau gátu raunverulega. Á þess að kannski ekki vera að gera eitthvað ólöglegt en svona á mjög gráu svæði. En það var náttúrulega alls það bara að hlegja að þeim þegar þessi gaurur að fara að kaupa þetta skuldatrygginga. Það sáu allir bara hvað vitleysingar eru þetta. Þeir sko bara selja ykkur bara fyrir billjónir dollara. Voru bara mjög fegnir að geta grætt smá pening á því. Tímabundið. Mér finnst kannski einn áhugavert við þetta er það sem við tölum áðan og það er hversu illa seljanlega þessi bréf voru
og þegar þeir töldu sig hafa algjörlega rétt fyrir sér að þá í rauninni færðist indexin ekki eins og hann í rauninni átt að gera og þú sást kannski að fólk var hætt að borga lánunum sínum eða borgaði illa og svo framvegis og þeir fylgdust vel með því, þessi sem voru að skortselja en það skilaði sér ekki í virðinu og það skilaði sér ekki í rauninni í cashflow til þeirra eða þeir voru ekki, virði þeirra skuldatrygginga var ekki að hækka eins mikið þau byggust við og það er í rauninni það sem er áhugaverðast að hvernig stóru bönkunum tókst svolítið svona að fresta þessu og ekkert endilega viljandi en það var allavega, það frestaðist lengi að taka þetta högg sem varð þegar þeir þurftu að skrifa niður þessar eignir og þeir skrifuðu það í rauninni ekki niður af því að það var ekki kannski nógu skipulagður markaður fyrir þessar vörur og þú gast ekki bent á og sagt þetta er verðið og þeir voru með sín módel og svo framvegis og þannig í rauninni frestaðist þetta þangað til að sprakk allt í tætlu sko. Nú þetta ekki þú einmitt svolítið vel inn á þennan markað og þú getur ekki starfað þessu markaði með svona high frequency trading. Nei, ég meina það sem við gerðum er í rauninni með mjög skipulagða markað þar sem að þú ferð inn og út úr markaðurum oft á dag og jafnvel 8.000 viðskipta jafnvel á einum degi og þú getur náttúrulega það sem þú þarft alltaf að gera þú þarft alltaf að meta hversu seljanleg bréfin sem að þú ert annarkvort short eða long eru sko. Og þú þarft alltaf að vera tilbúin að losa þig út úr stöðunni sem þú ert með en þegar þú ert í þessu markaði þá veistu ekkert þetta hreyfist rosalega hægt og upplýsingarnir eru rosalega það er ekki mikið upplýsingar að fá og það er svona myndir aldrei geta keyrt neitt automatist af þessu og þetta eru líka en að móti kemur þeir náttúrulega þurfa að nota miklar og háar upphæðir sko sem svipað á það sem við gerum En eins og í þessu þá er alltaf einhver verð og einmitt í bókinni aðeins farið yfir þetta og hver var það raunin sem að ákvað þá hvaða verð var á hverju CDS samning hvar stoppaði þetta og þetta tók svo langan tíma að keyrast niður Einmitt, mér finnst mjög áhugaverður punktur í bókinni sem ég veit ekki hvort að ég vil ekki skemma neitt sko en það sem þið fóru að tala um út af myndinni en þið fóru að tala um sko þegar þetta lítur illa út og þeir vilja þeir vilja fá borgað, Deutsche Bank vil fá borgað frá Morgan Stanley og Morgan Stanley segir bara nei, virði samningsins er miklu hærra heldur en þeir eru að segja og þeir segja nei, hann er sjálfsögðu ekki, hann er ekki herrið þetta og þá verður menn bara að rífast það hver á að pósta collateral og hversu mikið Morgan Stanley á að borga þeim. Og það sem er áhugavert þetta er bara markaðurinn er bara frjáls þarna og þarna ertu bara með tvo menn í símanum og annar er að segja þetta er virði 95 og hinn segir nei þetta er virði 70 og það sem er svo einmitt merkilegt er að þú veist leiðin til þess að brjóta þetta þeir voru ósammála leiðin til þess að leysa þetta var í rauninni að annar þeirra sagði miklu leyti var annar þeirra sagði bara ok, þú veist ég skal bara gefa þeim markað ég ætla ekki bara að segja að þetta sé 70 ég er til í að kaupa á 70 að selja á 77 og þetta var rauninni leiðin bara hinn hefði þurft að segja það sama sko, sem hann hefði aldrei gert. Það hefði verið tækifæri fyrir hann að kaupa af honum bara á móti. Þannig að það var rauninni það sem er áhugavert en svo náttúrulega segir hann í bókinu að ef að þeim hefði ekki tekist að leysa þetta mál í símanum sem og þeir rauninni ef þeim ekki tekist að leysa þetta yfir höfuð það hefði þetta farið fyrir einhvers konar nefnd, segir hann, þar sem að 3 bankar, investmentbankar á Wall Street hefðu verið fengnir til þess að skera úr þetta mál, sem að mér fannst vera svolítið svona skuggalegt að heyra, eins og þetta væri svona rosaleg klíka að þeir bara innan hópsins myndu þið redda þessu. Já, þannig að komið 3 aðila hugsanlega í sömu stöðu sem þurfti að fara að ákværa verðið á swap-bórum á móti fyrir kúnnan sem á þau. Já. Þannig já, það er svolítið sérstök staða að vera í neitt sko. En í svona undir það síðasta og þegar við vorum að tölum lánabóluna að þá voru þessi skilmálar sem voru svo mikið að í raun fyrstu skuldabréfin sem voru gefin út í þessu CTO formi og litu kannski svona sæmilega út en svo fór vegna þess að eftirspurnir eftir CDS-unum og kaupa tryggingar á þessum markaði
að þá vantaði bréf. Og þannig í rauninni, sko, það sem að kannski Michael Lewis kemur ekki mikið inn á í bókinni sinni að þeir sem voru að skortselja voru í raun á sama tíma að búa til eftirspurn eftir í raun subprime lánum. Þar sem að ef þeir voru áttu CTS-a þá þarf einhver að skulda CTS-a og þá vantar fleiri lán inn í þetta. Þannig að koma óvart hvað í rauninni lánafyrirtækin fóru, sem alveg þá í grunninn, að fóru að slaka á skilmálum. Kannski svona út frá, hvað finnst þið ykkur? Já, það er líka, og líka bankarnir voru líka beggja megin borðsins líka. Þannig að þeir voru einhvern veginn allt í öllu. Og það sem líka kom manni mikið óvart. Lítum Kínamóra þegar kom að þessu. Með lánafyrirtækinni líka, það er eins og þeir hafa bara verið með bara algjört skolleyfi á að lána bara hverjum sem er. Það er eins og það hafi bara verið bara djúpur brunnur sem það gátti vaðið í. Ég held að þeir í rauninni sáu þetta að mestu leyti sem bara leið til þess að ná í einhvers konar þóknun og svo með þau búin að veita lánin þá losuðu þessu við þau. Þannig að ég skildi svo sem alveg að á meðan það var áhugi hjá Wall Street að kaupa þessi lán þá voru þau til að lána hverjum sem er. Og hvatinn náttúrulega var líka að veita láni var að þau fengu náttúrulega bara greitt fyrir upphæðirnar, þannig að því meiri sem gátu dælt út, því meiri pening fengur, þannig að þeir voru náttúrulega bara að hugsa sinn eigin hag. Það var já, fyrir Nei, alltaf. Það var einmitt, það í rauninni urðu til svo mikið af svona side bets, þar sem að menn eru komin með afleiðu og það í rauninni, menn voru að veðja svona zero-sum veðmálum á þessi undirliggjandi bréf án þess þó að bréfin var eitthvað in play. Það þýddi að þú í rauninni, við sömdum bara að ef þetta hreyfist svona þá skiptumst við bara á reiðufé. Þá skiptum við alveg sama hvað var í rauninni að gerast, hvort að það væri nóga til að bréfum eða ekki. Það var bara svona side bet, sko. Menn fóru náttúrulega mjög mikið í þetta líka. Já, þetta einmitt svona undir það síðast í þessu þegar það komið svo mikið af einmitt þessum samningum í gang og alltaf það einhver að borga, eins og segja það einhver að borga hinum veðmálið sem að fyrir í og það var einmitt það sem að koma nefnilega óvart svona í verulega óvart í flestum bókarna hvað þetta var í raun orðið mikið og þráttur að eins og segja voru nánast búin að taka hvert einasta lán og veðja á það 3-4 sinnum svona eins og hvernig heildin var sko. En sko, svo komum við að þessum punkti og eins og Kristján kom inn á líka að menn voru kannski alveg sama og lengi sem að menn voru að fá bara borga, menn voru að fá þóknanir. Þá kemur einmitt inn kannski þessi svona eiginlega umboðsvandi í bókinni hjá miðlurunum og Michael Lewis hefur einmitt gagnrýnt það harðlega að margir þessara stóru leikmanna á þessum markaði að þeir gengu frá borði, fengu að segja upp með $25 milljónir bara uppsagnargreiðslu eða lokagreiðslu bara og þú veist ekki að taka ábyrgð á neinu. Hefur eitthvað breyst í þessu málum á Wall Street? Ég veit, vandamálið náttúrulega við Wall Street er það bæði þetta fólk vinnur mjög mikið, er að koma inn, ætla að vinna mjög mikið, mjög stuttan tíma því það fær mikið greitt, fær góða bónus og þannig að hvatinn er vissulega að bónuskerfið er bara þannig uppbyggt að hvatinn er bara til að gera sem flesta díla og því miður. Þannig ég held að það sé ennþá til staðar. En ég myndi svo kemur líka frá bókina að það græddu allir, þeir græddu sem að sjálfstöðu markaðinn og þeir græddu umlega líka þeir sem voru hinum yfir borðið, þeir voru látnir fara eða bara fengu að taka með sér bara mjög feitan bita með sér. Ég held að umboðsvandinn sé klárlega til staðar en þetta er bara rosalega erfitt mál af því að þú verður að hanna þessi bónuskerfi þannig að menn séu hvattir til þess að gera vel fyrir sig og vel fyrir fyrirtæki. Ef þú ert bara með hvata til þess að gera vel fyrir þig og þeir eru alveg saman fyrirtæki þá geta vondir hluti gerst. Og ég held að það sé eitthvað sem hefur klárlega þróast eitthvað og breyst. Er það betra í dag en það var? Ég er allavega með það sem ég sé þá eru allavega einhver fyrirtæki sem hafa stundað það enn frekar að veita bónusa meira í hlutabréfum í fyrirtækinu frekar heldur en í reiðufé. En þú veist, það er ekkert allir sem sætta sig við það og þar alveg er þessi vandi alltaf að fara að vera til staðar í einhver form. Nákvæmlega, og þetta er einmitt bara góður svona lokahnykkur á okkar umræðu en
við erum einmitt að fara að horfa núna á hérna The Big Short og hún fjallar einmitt það hvernig markanum tókst í rauninni að tapa 1,75 billjónum dollara á hruninu. Þetta er alveg stjarnfræðilega tölur og líka gaman fyrir okkur hérna sem erum að fara að horfa á þessa mynd núna í fyrsta skipti hér á Íslandi að í dag kom út tilnefningar til Óskarsverðlauna þar sem að myndin held ég með 5 tilnefningar, þar að meðal besti leikstjóri og það er svolítið gaman að segja frá þessu leikstjóra vegna þess að Adam McKay kannski þekktastu fyrir að leikstýra nánast hverju einustu Will Ferrell mynd. Hann hefur leikstýrt Anchorman og The Other Guys og hérna Talladega Nights. Þannig ég held að við höfum bara skemmtilega mynd hérna sett fram á áhugaverðan hátt flókið málefni. Kristrún, ég þakka þér kærlega fyrir og Einar og við þökkum fyrir okkur. Takk.